Dwi'n gwneud cwrs datblygiad gemau yn Coleg Menai Langefni, a fel rhan o'r cwrs fi'n gorfod creu lefel 3D. Nes i penderfynu wneud gêm ar Nghaernarfon. Nes i dechrau gwaith ar y lefel gan ddefnyddio Google Maps i cael general layout o'r lleoliad. Wedyn nes i mynd ati cymryd lluniau, cael mwy o manyleb ar y lle. Cam nesaf di agor UDK fyny a creu lefel. Mae UDK ar gyfer creu y byd, creu y lefel a adeiladu waliau. Yr un system sy'n cael ddefnyddio yn gemau fel Unreal Tournament, Gears of War, a dwi'n meddwl rhai o teitlau Harry Potter hefyd. So fel mae di lefel Nghaernarfon fi. Fel ydych chi'n gweld Anglesiams fan'na. Ydych chi'n gallu mynd ar y pont lawr fama. Mae floating restaurant. Os ydych chi'n mynd i fyny eto, mae'r larwm mynd off, felly dyma ni. Fel dwi'n cerdded, ydych chi'n gallu weld y castell. Nes i defnyddio Maya i creu hwnna. A mae Maya adeiladu y pethau sy'n mynd i mewn i'r byd. Nath o cymryd tua 2 mis i creu popeth. Dwi wedi gorffen y lefel yma i gwaith cwrs fi, ond sy'n hoffi wneud mwy o fo. Sy'n hoffi creu castell well, lle ydych chi'n gallu mynd i mewn iddo fo.